An fale an thiang a timi zong hi nu le pa piangthar paohpaoh hi amah tein an fale an thiang dih tinak si loin nu le pa piangtharmi cu an fale kha Pathian bia an chimh hna lai i an piantharnak in an thiang lai ti hi a chim duhmi a si. Pathian minung hna nan innchungkhar khar hi tah nan dihlak tein nan piangthar dih ve cang maw ti hi zuamcawh kan duh hna. Nu le hna nangmah na pianthar a si siah cun nangmah piantharnak in na fale hi an piangthar ve cang maw? Pa le hna nangmah piantharnak hin na fale vialte hi an piangthar dih cang maw? Aho thawngtha chim kha dah na hngah? Pathian nih fanu pathum le fapa pakhat a ka pek i ka fale upa pathum hi an pathum tein an piangthar dih cang. Upa bik hi kum 12, a vun changtu hi kum 10, a vun changtu kum 8 si. An pathum in an piangthar. A hniang bik tu cu kum 6 si i zei bu a hngal lo i na piangthar maw kan tin ai ka pa ke cu ka piangthar lo tiah a ti. Anih cu a ngakchiat deuh rih caah biachim awk a ṭha deuh lo i pali lakah hin pathum an piangthar cang. A piangtharmi lak i a hniang bik nu te hi an nu he kan i cuhmi cu a nu nih keimah thawngṭha chimnak in a piangthar a ti. Kei nih a si ngaingai maw keimah ka si lo maw ka ti ka fapa te tu hi cu keimah thawngṭha chimnak bak in a piangthar i kai uar ning hi khuaruahhar taktak a si. Ka fale ka timi hna cu cathiamnak in pianthar ka duh deuh ka ti hna. Cu ka ti tikah cathiam a biapi lo ka ti lo. Cathiam a biapi ve ko nain zeidah na duh deuh tiah thim awk khi ṭha sehlaw cathiam nakin pianthar kai thim deuh lai. Muidawhnak zong in pianthar kai thim deuh lai. Ngandamnak zong in pianthar zeizong vialte nakin pianthar hi a biapi cem. Laitlang ah ka chim tawnmi cu ka fale hi ramdang ah siangkai ding si sehlaw ka fale siangkainak i ka duh lo cem bik hnga dingmi cu US a si tiah ka ti. Na kaiter khawh hna lai maw ka ti law kan leh laimi cu ka kaiter khawh khe ka kaiter kho khe hna lai lo. Sinain ka kaiter khawh hna lo zongah nan US i ka fale pawl siangkaiter ding lu ah ka duh lo. Zeiruang dah ka duh lo? Nan nun ka zoh ah hin duh a nunnak pakhat hmanh ka hmu lo. Kei Mirang ka hawile cu Khrihfa innchungkhar kha ṭha an si. An fale hi public school ah a kaimi an um lo. Home school lawng te an kai dih. Siang an kai lo. An inn ah nu le an pa nih caan chimh hna. Ka vun chim duhmi cu nannih zong siang kai hlah ka tinak kha si loin siang nan kai ah hau ko nain nan school nan sianginn i nan life ai dawh lo ning kong kha langhter ka duhmi si. Kum 18 nan va tlin cun nan kut cu nan vai tlai, text message cu nan vai kuat i nan kut tlaihnak cu nan vai tuah. Kum 18 nan tlin hi sual tuahnak license ngah ni ma nan rel? Zoh u, kum 18 nan tlin hin inn dang cu nan va chuak thul ve lai. Nan dun kum ka tling cang, ka pa ka cungah nawl na ngei ti lo. Khoika Bible ah dah na hmuh? Fale hna, pa le nu le tangah nan i dor i dor zungzal ding a si. Ka kong ka chim siah cun upa pi ka si hnuah ka pa hi a thih lai te tiang hi ka pa nawlngeihnak tang peng ah ka um. Ka tlun ah ka pa ka tlung cang na dam maw ka ti. Leng ka chuah lai ka pa ka leng lai ka ti. Ka len lai ah a kut ka tlaih. Ka chuak ka ṭin in ka pa kha ka chawnh hmasa bik. Nannih Mirang ram i a ṭhangmi ngakchia thatham cu kum 18 tham cun mithla fate pe nan si ko cu. Nan design hi mithla fate nan i dannak pakhat hmanh um lo. Nan acting, nan bia, nan thilhruk, nan puan ei, nan mentality, nan khuaruah ning. Nai tel lo ahcun Pathian rak thangṭhat. America hi nau a that taktakmi ram an si khan an hngal ko lo mei? Zia nau an thah lai lo. Kum 18 an sin pei nu le pa cu khuan sak ṭi dih cu. Zeidah an tuah lai e? An tuah hnga dingmi cu fapawi an hring duh lo an thah. Keimah nakin nan hngalh deuh. Va na ngeih hlan ah fa pei zat dah na thah ve lai? Va na ngeih hlan ah hin fa pa zeizat thah tak dah na duh? Va pa zat na ngeih hnu ah dah va tak na ngeih te lai ti hi zuamcawh kan duhmi si. Hi nun vialte hi khoika dah ai thawk tiah cun Khrihfa innchungkhar khar in ai thawk awk si. Nu le pa khatang bak ah nan um hrimhrim awk a si. Nihin ah Tuluk hi an ṭhang taktak. Keimah nak nan hngal deuh. Tuluk an ṭhan tuknak lak i lam pakhat cu an fale hi an pa le tang bak an um. Jew zong hi an pa le tang ṭhithruainak ah khuansa. Kanih Laimi cu ramdang ah kan ra ve i an design cu kan i lak ve deng khin kan um ṭung nain lungleng taktak si. Pathian minung hna, na nonak hi zeitindah na hman lai? Nu le pa hna biakinn nan rat ahhin zia nan fale hi nan ratpi kho hna lo ma? Nan nu le pa nu le pa hna fale chung hmanh i nawl a ngei kho ti lomi hna kum hra an si ah biakinn ah na phakpi kho hna lo maw? Kum 15 an si ah biakinn ah na hruai kho hna lo maw? Crusade um ah hin hmai bik bak ah ṭhutter hna law nan fale hi nangmah cawnpiak hau loin a bia nih cawnpiak hna lai. Nan va i pum eh ngakchia an si tiah computer na dehter hna kan chim lai. Pa le cu kan hru tuk i kan fale kum 14 kum 15 khi computer vialte an thluak chungam tiah an theih dih. Kum 18 tang nih cu zoh hlah an timi zong khi rak zoh ziar dih hna sun na hngalh maw? Kan fale thluak hi a tli taktak. Biakinn hmanh nan phak khawh ti lomi na fanu le fapa hi na ngaih an chiattertu fanu le fapa an si caan phan te lai. Mah le fale kong chim a ṭha lo asinain zuamcawhnak ah chim ka duh i ka fapa hi Pathian rianṭuan seh ti ka duhmi si caah kai pumhnak kip ah ka kalpi atu hi kum hra si. Hmai bik bak ah na ṭhu lai i suimilam pakhat phung ka chim zongah pahnih ka chim zongah a le ai pai a ngaih zungzal hmai ah hin. Ka pawng te na ka zul zung ka kalnak kip ah ka zul zungzal. Atu ah na thinlung ah hin pastor design le lungput bakin kum hra sami hi a ṭhang. Ni khat khat cu hika a rat caan um ve te lai. Ani cu zeihmanh a ruam lo. Pathian rianṭuan, Pathian biatak co le Pathian biatak dirpi hi a thinlung ai chiah. Zuamcawh kan duhmi hna cu vawleicung minthang Pathian minung hi kum 12 tangah piangthar dok an tam deuh cu. Na fale an pianthar khawhnak hnga ding ca pastor pa sawh hlah a ṭuanvo si lo, nu le pa kan ṭuanvo si. Thla na cam zongah biakinn i mah lawng taw i kuat i thlacamnak nakin nupa farual te kun i thlacam kha a let tam tuk in a ṭha deuh. Nin tham ahcun US ah nan fale hmanh nan ṭhangh khawh ti ṭung hna lo. Thlacam zongah kawh khawn si ṭung lo. Ihnak khan an um hmanh ah a ṭih in pe nan ṭih, a nawl in nan nawl cang hna kha. Thlacam hmanh ah kawh khawn si ti ṭung lo kan fanu le kan fapa hna hi. Zeidah ai thawk? Nu le pa nih Pathian biatak kan theihmi kha kan fale kan hrawmh hna lo caah a si. An lung a nem lio te ah pei biatak kan ruat hna awk a si cu. Kalaram ah kan siaci pa a fapa hi tangli a si ah Genesis in Biathlam a rel dih cang. Nannih cu a cauk hmanh nan hngal lai lo. Kan fale cu vun chim hlah. Hi kan deacon kan timi hmanh hi Bible kau bal nakin kau bal lo lawng te kan si dih. Bible i kan dir lo poah ahcun nun rawh lo cun zei lam hmanh zulh awk um lo. Vawlei ah rawk tuk cang i a rawk tuk cangmi chungin Pathian biatak kan hngalh lawnglawng ah hin damnak a um. A bia lawnglawng ah damnak a um ti hi tuzan ah chim ka duhmi si. Pathian minung hna na innchungkhar kha remh ding hi nu le pa kan ṭuanvo a si. An no tein ziah siang an kai lai ah khukbil ter le thlacam piak maw na thiam lo caan a dih tuk ma siang an kai lai te an khuk vun bil ter i thlacam kha maw a caan na pek khawh lo an ca thla na cam piak hna lo caah a donghnak ah cun thonginn ah rawl na chan te hna lai khah. Sianginn an kai lai ah kunter hna law thla vun campiak hna an ṭin in dong hna law thla campiak hna tawite ma cu maw kan tuah khawh lo. I lai ah Bible ca tawite tal kan rel kho lo maw? Ziah video hmai ah pei nan ṭhut zungzal ko kha. Nan iPad le nan iPod pei nan buaipi zungzal ko kha. Pathian minung hna kan i palhmi tete hi a caan a luan hlan ah remh hna usih. Cun fanu le fapa thazaang pek kan duhmi hna cu nupi na ṭhit hlan lo va na ngeih hlan lo paoh kha na kum rel hlah kum 18 ka sia bang ya ceih hlah na pa tang na nu tang bak ah run i dor zungzal ti hi cah kan duhmi hna si. Ah Lai lei ah kum 20 kan si hmanh ah kum 20 le kum 5 kan si hmanh ah nungak ngeih kan ṭih sakaw nan nih hi kum 18 tlin lai cu a thah bak in nan thak a khuaruahhar bak si kum 18 nan tling cun license ai kenmi pei nan ngeih hi nan lawh hi zei paoh tuahnak ding i license a ngeimi pei nan lawh hi zei license na si Bible a um ṭung lo. Na nu le na pa tang bak ah i dor i teidor tein um ding hi na damnak thluachuah na hmuhnak a si ti hi tuzan ah hin Pathian bia chim ka duhmi si. Nu le pa hna, nangmah lawng biakinn i rat i thlacam hi cu nakin a ṭha deuhmi chimh kan duhmi cu nan nupa farual te hi thlacam tawn u. Biakinn nan rak rat ah hin nanmah lawng ra hlah u. Thlarau rawl kan ei na ti lo maw? Ziah thlarau rawl na ei ah na fanu na fapa na eiter ve hna lo. Nangmah lawng cu na ei. Thlarau rawl kan ti taktak a si siah cun fanu le fapa tu pei kan eiter hna awk a si cu. Fanu le fapa hmanh biakinn a phakpi kho lomi nu le pa na ṭuanvo na hngalh lo caah a si ti hi Pathian bia nan sinah chim ka duhmi a si. Khrihfa innchungkhar kha ṭha si hi vawlei ah biapi cemmi a si. Zeidang nakin a biapimi cu innchungkhar kha a si. Na Khrihfabu hi na daw maw? Na Khrihfabu na dawt ahcun na fapa kha ṭha tein cawnpiak. Hi Khrihfabu na daw maw? Na dawt ahcun na fapa kha piangthar seh, na fanu kha piangthar seh, a za. Na phaisa peknak in na fanu le na fapa pianthar kha a biapi deuh Khrihfabu dawt si. Atu ahcun mirum deuh pawl nih crusade te hna tuition tabaw khin nan lak ai palh taktak mi si. Khrihfa si le Khrihfabu dawt cu innchungkhar khar in ai thawh awk a si ti hi tuzan ah Pathian bia nan sinah chim ka duhmi si. A bia kan theihmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh.